Wari si mehuli, si dem keriahen man banta kerina, rikut pengataken bujur man Tuhan, sabap banci kita ngelakoken PA Mamre paksa enda. Terpuji Tuhan, arah PA enda, tambah kengasupenta nehken si ngena atena. Bas kita menakenca, mari rende kita, Kitab Ende-endenta 286, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupetetap me ukurku, nggeluh bujur ras tuhu. Berendu usihen man bangku, puji sembahku bandu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Mari ras kita ertoto. I bas sura-sura kami ngikutken Kam terus, Tuhan, gedang-gedang wari geluh kami. La saja i bas ibadah penembahen, bagi PA si sangana lakoken kami enda. Tapi pe i bas kami ndalanken kataNdu, bagi tersurat bas Pustaka Si BadiaNdu. E maka, i bas paksa kami ngelakoken PA genduari enda, metedeh ate kami megiken ras ngaloken kataNdu. Pasu-pasu kami kerina. Petangkas sura-suraNdu man kami, gelahna kai si sehken kemahenNdu paksa enda banci iangka ras ialoken kami anak-anakNdu Mamre. Pasu-pasu pe kemahenNdu, gelah ngasup nehken kataNdu, nehken kebenaren sura-suraNdu man kami kerina. Reh kami ertoto, bas gelar Tuhan Jesus, Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, Masmur 92, ayat 13 seh ayat 16. Masmur 92 ayat 13 seh 16, nina bagenda Kata Dibata tersurat, Ende-enden pujin. Kalak bujur ertunas desken batang kurma, mehubur perturahna bagi batang cemara Libanon. Bali ia ras kayu si isuan i rumah Tuhan, dingen turah i bas rumah Dibatanta. Lalap ia meratah dingen paguh, aminna pe enggo metua, tetap erbuah. Ncidahkenca maka bujur kap Tuhan, Ia kap pembelangku, la lit si la bujur i bas Ia. Si jadi temanta paksa enda tetap paguh ras erbuah, alu tujun gelah kita Mamre, meteh kalak si nggeluh i bas Dibata, enggo pe umurna metua tetap paguh ras erbuah. Gelah kita Mamre mereken semangat man Saitun i bas umur si enggo metua. Mamre si kelengi Tuhan, maka tanggal 15 Agustus enda enggo genep Kategorial Saitun GBKP 30 tahun. I ja persekutuan Saitun enda, i tengah-tengah gerejanta GBKP, itetapken sebagai sada kategorial. Adi gelgel e sope se ia masuk ku bidang diakonia, i bas sidang sinode pe-35-ken tanggal 11 seh 18 April 2015 i RC Sukamakmur. Sendalan ras momentum 125 tahun sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Saja pajekna, pantekna Saitun enda ihitung tanggal pantekna IAPOS ningen gelgel e, Yayasan Pelayanan Orang Tua Sejahtera, si iganti gelarna jadi PPOS, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera. E me tanggal 15 Agustus 1991. Ya, 15 Agustus 1991, i ja ipajekkenna PPOS ianggap sebagai uga GBKP gerejanta erdiate man orang tuata si enggo lanjut usia, lansia ningen masa se. Tapi dungna iganti gelarna menjadi Saitun. E maka Saitun tahun enda enggo seh 30 tahun umurna. Dan sures tema Mamre paksa enda, e me tetap paguh ras erbuah, maka bagem Saitun GBKP. Amin gia rikut aturenna si hitung Saitun GBKP, e me 60 tahun ku datas. Tapi usia si enggo cukup lanjut, lo ka ngatakenca Saitun lanai banci erbahan kai pe. Jadi tentuna iarapken, ya, khususna kita Mamre si enggo Saitun, ya, kam Mamre si enggo seh Saitun, sebab bagenda menjadi Saitun e sada kesangapen. Erkiteken labo kerina kita Mamre seh Saitun. Tapi si enggo Saitun pasti pernah dalanina sebagai Mamre. E me sangap e. Jadi, sekalak kam, tapi dua penggelarenndu. Kam ka Mamre, kam ka Saitun. Adi kami, langa denga pas kataken Saitun erkiteken umur langa seh. Jadi tentuna iarapken Mamre si enggo jadi Saitun e bagi pertua-tualah, reh tuana, reh buena santanna. E maka ndai kataken nina, iarapken maka banci tetap paguh ras erbuah. Ituriken i bas ogenta maka la banci la nggeluh bujur. Erkiteken nina i bas ayat 16 penutup ogenta ndai, Dibata e ia pembelanta. Janah sebagai Dibata, la lit si la bujur i bas ia. Jadi, la banci lang sendalanen. Dibata pembelanta e bujur. E maka gelah kita ibelana bas geluhta, la banci lang kita pe nggeluh bujur. Sabna bagi rusur iungkapken nina, Dibatanta la tersogok, Dibatanta la tersuap. E maka, Ia akan menjadi pembela kita jika kita juga hidup seturut dengan kehendak-Nya. Jadi, nggeluh bujur, erkiteken Dibatanta bujur, erkiteken Dibata si membela kita, ulihna kai nina. E mahansa kita tunas desken batang kurma, mehumur perturahta bagi batang cemara Libanon. Alu bage nina kari, bali kita enda ras kayu si suan di rumah Tuhan, dingen tura i bas rumah Dibatanta. Kai e, lalap meratah dingen paguh, aminna pe enggo metua tetap erbuah. Ertina lalap meratah dingen paguh, tantangen pasti lit. Tentuna rikut umur si enggo cukup lanjut, secara fisik pasti melala urak gegeh. Tapi oke, secara fisik urak lanai bagi waktu Mamre muda, teh bagi anak perana gelgel e. Tapi paguh tidak hanya soal kekuatan fisik, tapi pe kekuatan kemampuan untuk ngaloken kerina situasi si lit bas geluh. Paguh termasuk i bas kedewasaan berpikir, kematangen geluh. E pe termasuk. Jadi, Kelebihen si tun e tekam, enggo melala pengalaman geluhna. E maka pengalaman geluh e menempa ia. Bahanca ia reh ngasupna i bas ngalaken, ngaloken kerina situasi si lit. Reh beluhna ertimbang i tengah-tengah kegeluhen, bage pe reh bijakna i bas mbuat keputusen-keputusen tengah-tengah geluh. Desken batang kurma ertunas nina. Jadi, biji kurma e tekam isuanken. E maka sewaktuna nina ndarat uratna. Jadi urat ndai terus kari reh gedangna, reh gedangna, reh gedangna ku bas tanah. Ngadi-ngadi datkenna lau. Enca enggo datken urat ndai lau, je maka enggo ndarat tunasna. Erkiteken kai? Daerah-daerah Timur Tengah kurang kel lau, kurang udan. E maka ni enggo kencang turah tunasna, la lit dat urat sumber mata lau, la banci lang mate kari tunas e. E maka kenca enggo datkenna kari lau ndai, e maka nina turah tunasna. E maka urat kurma enda baje puluhen meter ku teruh. E maka di mbarenda nina para pengembara i gurun pasir. Bage, jadi bas padang pasir ah kepeken nina megati kita hanya melihat fatamorgana. Perasaan itu seperti danau laut, kepeken labo. Megati kal tertipu nina. Tapi bage idahna lit batang kurma, mis itu akan memberikan kelegaan, ketenangan man para pengembara. Erkiteken kai nina? Di mana ada pohon kurma, di dekatnya pasti ada oase, sumber mata air. Erkiteken la lit batang kurma, adi la lit je lau. Bage kira-kira. Maka, ertina nina ndai, urat si seh bagesna ku teruh ndai nggambarken kesabaran, keteguhen untuk mendapatkan sumber kehidupan. Jenari ituriken ndai nina, mehumur peturahna bagi batang cemara Libanon. Jadi, batang cemara Libanon enda, enda biasana turah i jurang-jurang, i lembah-lembah. E maka bas pertumbuhenna megati kal ientam-entamken angin. Justru nina, ketika ientam-entamken angin batangna, ikut uratna e mugur-ugur, i jem nina tanah e reh mehumurna sitik, i jem kesempaten man urat-urat ndai reh bagesna lalap ku teruh, e maka reh menyebarna ku kiri kanan sekelilingna. Ertina tantangen e labo mbongkarken ia, justru mahanca ia reh bagesna ndatken sumber kegeluhenna. E maka batang cemara enda, pohon aras Libanon enda, bage ganjangna banci sekitar 24 seh 40 meter. Janah nina lingkaren batangna sekitar 2 seh 3 meter, e maka rentang dahanna bagenda kari ia sekitar 33,8 meter. Jadi ia banci turah seratusen tahun. Jadi enda nggambarkenca maka sada batang kayu si cukup galang, e maka banci tempat berlindung. Bage, janah nina batang kayu cemara enda la lit matana. E maka mejile kal untuk ipakeken bangun rumah, ntah erban kapal. E maka batang cemara enda nina pagit. Jadi ban pagit enda nina e maka ampuh kal enda guna mpedauhken serangga bage pe mencegah pembusuken. E maka Pustaka Si Badia mencatat salah sada batang kayu si banggaken em batang cemara. Bas majekken rumah pertoton i Jerusalem ndube Salomo melala pakena batang cemara Libanon enda. Janah lit paksana kari erbuah nina, janah gedang buahna sekitar 20 sentimeter, 3 tahun maka enggo tasak. Jadi, nggambarken batang cemara enda si terus bertumbuh, bage me kin, jadi reh galangna, reh galangna, reh belangna bulungna, bage nggambarkenca nina manusia pe kalak si bujur, kalak si nggeluh i teruh perkuah ate Dibata, lit i bas pembelaan Tuhan. Nina ia pe terus bertumbuh bas kegeluhenna. Reh tuana, reh piherna batangna, nggambarkenca kekuatan hidup, daya tahan hidup, reh gegehna. Bagem, Saitun si kelengi Tuhan. Amin pe labo terlepas kita Mamre enda, pertambahen umurta, ya, bagi ning kami ndai, la saja erbahanca kita semakin tua. Secara fisik gegehta enggo urak, tapi labo ka erbahanca kita ngadi erbuah. Adi batang kuruma ndai reh tuana, reh buena buahna. Batang cemara pe reh tuana, reh paguhna batangna, reh bulangna rentangna, rentang daunna. Jadi bagem kita enda pe, ya, umur e akan menempa kita menjadi lebih dewasa i bas rukur, i bas ngerana, i bas pertindak. E maka Mamre si enggo jadi Saitun, jadi penggurun tengah-tengah gerejanta. Sangap kam ras totoken kita si langa jadi Saitun. Bas waktuna pe, banci ka seh jadi Saitun. Tuhan masu-masu kita gelah tetap paguh ras erbuah. Ertoto kita. Reh kami ngataken bujur man bandu Tuhan, enggo dekeken kami katandu bas paksa endah. Pasu-pasu katandu si enggo sehken kamahndu, pasu-pasu bas enggo idengkehken kami, gelah teraloken kami, guna ipakeken kami bas geluh kami. Ertoto kami bandu arah Tuhan Jesus si mada geluh kami. Amin. Mari sendesken persembahenta, alu ras kita rende kitab ende-endenta, 303, siendeken ayat si peteluken. O Yesus, Kam saja kusembah, sabap Kam kap si mada kuasa, i bas Surga bage pe i doni. O Yesus, surak meriah aku, kuendesken me persembahenku, pengataken bujur bas rumahNdu. O Bapa, dengkeh pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atat min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Mari ras kita ertoto. Meriah kel ukur kami, Tuhan, bas kesempaten ngelakoken PA si iberekenNdu paksa enda. Arah pemasu-masuNdu maka banci erdalan mehuli seh paksa enda. Tambah keriahen ukur kami, bas kesempaten si iberekenNdu nehken persembahen pengataken bujur. Pasu-pasu persembahen kami. Bapa, tambah gejapken kami, gegeh kami wari enda. Erkiteken kataNdu si seh man kami, ngingetken kami maka Kam kap pembela kami. Kam Dibata si bujur, la lit sitik pe si la bujur i bas Kam. Sura-suraNdu kami pe nggeluh bujur. Gelah bage ertunas kami desken kurma. Tetap bertumbuh kami desken batang cemara Libanon. Alu bage paguh ras erbuah kami. Amin gia lit tantangen, erbage-bage situasi si la bage ukur jadi bas kami. Terlebih Tuhan, bas pandemi COVID-19 enda. Lit piga-piga anak-anakNdu Mamre. Bage pe lit piga-piga Moria. Lit ka piga-piga anak i tengah-tengah jabu si positif COVID-19. Bujur Bapa, lit deba enggo banci negatif mulih hasil pemeriksaanna, tapi lit ka si positif denga, bahkan lit ka tambah bas mbaru boru enda. Pasu-pasu Kam ia kerina. Subuk si sangana iunawi rumah sakit, bage pe isolasi mandiri i rumah. Terem pe senina turang kami tengah-tengah runggun enda, si daging kulana idenden pinakit. Tah kai ge jenis pinakit e, pegehi sampati ia, pasu-pasu Tuhan, perawaten pengobaten sehken man bana, gelah nese pinakit si ngerimrim daging kulana. Terem pe senina kami Mamre, si enggo lanai kuh jabuna, sampati ndalanken tanggung jawabna. Terem pe senina kami Mamre, si igejapken kami pe lenga kuh keriahen bas geluhna erkiteken lenga iperdimaken Tuhan tuah anak. Anak e pemereNdu kap, e maka bahan Bapa gelahna senina kami Mamre si nimai pemereNdu tuah anak e, sabar, paguh, erkiteken erpengarapen man Tuhan, ersada arih, ersada ukur, ras Moria tengah-tengah jabu. Tek kal kami, rencanaNdu si mehuli lit man anak-anakNdu enda. Bujur bas kesempaten PA Mamre si iberekenNdu man kami paksa enda. Pasu-pasu Kam, bage pe bahan bas waktu berikutna. Ertedeh ate kami, ersuruh ukur kami, nuhit ukur kami, guna ngelakoken PA Mamre enda. Amin gia e dilakuken kami secara mandiri sekalak i rumah kami nari. Bahan pe gelahna seksi Mamre tengah-tengah runggun enda. Bage pe pengurus Mamre tengah-tengah runggun enda, ras kerina pengurus Mamre bas masing-masing sektor, mereken usihen bas ngelakoken PA Mamre si bagenda rupana. Bage pe dage Tuhan, desken kami geluh kami bandu saja, Kam tetap ras kami, Kam jayam, Kam jujuri, Kam si masu-masusa. Reh kami ertoto Kam, bas gelar AnakNdu, Yesus, Tuhan kami si nggeluh, si ngajari kami ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.